Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Auzubillahi minac caitanir rajim. Bismilláhir rahmánir rahim. Ruáingga báiyain zedún eçé dekír añárar Bangladecót, aññí uggúa Bangladecór fua, añár gór Koksbazar, tarminal añár gór. Eçé zedún Ruáingga báiyain dekír, bekkún dekír de ítarattú honó fikír nái. Mani ítara Bangladecí óibi, ítarar solafira, hotábatta bekkín dekír de nomiler hísab. Otoso ítarar maa bóin nijjatonor fottí din cíkar ór hoçé Myanmaror maidde. Fottí din maa bóinoré nijjaton gorér Mog ókkole. Tuáñrattú ki óiye, tuáñra uçó, tuáñra gúmka zai táikko aizo. Kiyó tablet bessá loi fol giyói, kormo goródde íte kormo loi fol. Mani honó feelings nái decót maidde, mani decót zaibar honó ki nái, matát maidde sense kutta nái. Monot rakíba, yián óilde ar ekzonor gór. Ar ekzonor górot maidde honó cánti nái, nizor górottú baró. Tuáñrar nizor gór óilde Myanmarot maidde. Tuáñra bekkún gúmottú uçó. Tuáñra kissú TikTok loi fol giyó goi, kissú Facebook loi fol giyó goi, añára dekír de Bangladecór maincé. Mani tuáñrattú honó feelings nái. Allaye jihádor hotá 484 bar hoiyé Kuranor maidde. Tuáñrare zehón jihád goittó dhake, tuáñrattú kiyó hoóde ocúk, kiyó hoóde aññí iín nozaní, aññí uín nozaní, mastor hoóde aññí mastor nozaní. Allaye Kuranor maidde hoiyé tuáñrar hotá iín. Hodúnore añár rastar maidde dhakíle ítara hoóde añáttu ocúk. Hodúne hoóde bicí roid, baáre nofarim. Iín to uzuhát matro. Tuáñra uzuhát nodeháiyo, uzuhát bondó goró, ek Allaré dhoró, kaferoré nodhoraiyó. Añára moille añára jannat faiyúm. Aññí Ruáingga de Bangali hísab nogorír, aññí musúlman, añáttu jannat lagedde. Aññí jannatot zaibólla zeçé age zai faijjúm, éçe zaiyum aññí. Tuáñra zano, zane de íte nizam mari boi táke duanor maidde. Ziyót zaiyó nizamot boi tákite maincóre nohoó. Maincóre uwá foribó, hanor bútor golai diya foribó, ítara foórai giyói bekkín. Azi 8 bosóror, 8 bosóror maidde zibá tuáñrar musúlmanor uggúa tes asé, tes íba nái tuáñrattí. 8 bosór gúmot haçadde honó cinta uddá nái. Mani ítara eçé aró giyói, Bangladecór giyói, endilla uggúa cinta bábna. ARSA ók, Alekin ók, ze gurúfor manúic óibok, Allar Kuran ar de nobir súnnot manile bekkúne ítararé mani loibó. Cúdu duiyán ziníc, Hózorot Muhámmod Mustafa sallallahu alaihi wasallam céc bidai báconot maidde, céc hózot maidde bidai báconot uggúa bácon dil. Hóde aññí duniyair zedún cirik asé, zedún guná asé, bekkín añár théngor tole di zair. Cúdu duiyán ziníc rakí zair. E duiyán ziníc zodi tuáñra dóri rakó, honódin tuáñra zulumor cíkar noóiba, honódin hoctho nofaiba. Ek nambár Kuran, dui nambár namás, ar de nobir súnna. Aziya tuáñrattú aññí honó súnnot nodekír nobir. Aññí tuáñrare digital bábe buzáidde, aññí uggúa tuáñrar moto zubok fua. Jannator sinta matát golo. Tuáñra esam, esam, abuçí zabuçí, kiyó maiyafuain loi fol giyé, kiyó ikká, kiyó biyar fol, neta zibá uçí bikká ói zagói. Ze gurúf óibok, Alla ar de Rosúlor hotá manilé íbaré bekkúne mani loibó. Sóiyi bábe decót zaibólla toiyar ó, cómoi nái. Ebábe zodi solat táke, tuáñra azafor ofekká goró. Tuáñra ebábe zodi bekkún gúmot maidde din haço, niccói Allar azab aibó tuáñrar uore. Tuáñra decót zaibólla kiliyar bábe zar botote toiyar ói zogói. Musúlmanor zibá tes asé íba hoçé tuáñrattú? Tuáñrattú zibá musúlmanor tes, maa bóinoré nijjaton gorér, eén gorér, eén gorér, tuáñrattú tes íba ká nái? Tuáñra ki jannatot zaito nosó, duniyair zibon loi fol giyó goi? Otoso Allaye Kuranot hoiyé, tuáñrare zodi tuáñrar zagattú duñrai de kafer ókkole, totótuk tuáñra ítarare zaiyóre mar, hát, hótta gor, ziyót fosíyot. Tuáñraye duñrai de ítarare. Tuáñra Kuran noforó. Duiyán ziníc dóri rakíbolla hoiyé de Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame duiyán ziníc ín nodekír aññí tuáñrattí. Etólla tuáñra hoctho fodde. Ar eçé zedukkún boro boro muháddes, boro boro zedún manúic asón, onorá fúnibolla hoóir hotá yián onorá fúnon. Onorá úzuror uwázar bicéc gorí zará mosjidot namás foron, ítara bála hás goittó hoó, namás foittó hoó, ózot zaitó hoó, bekkín hoór. Kintu ekkán hotá foórai giyé de fánlla ítara. Huwát maidde hodúne hoór, hodúne nohoór, nohoór dúnoré hoóidde. Zará foórai giyé jihádor hotá nohoór, musúlman zun namás foittó za, gura fuain, fura fuain zedún asé, ítarar hanot maidde golai do jihádor hotá yián. Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallamor amolot maidde sahábi ókkole 80 80 zuddó goittó de, 80 80. Endilla 80 80 zuddó goittó de, ítara honódin nodhoraitó, ítara jannator tiket fai giyói goi. Totótuk onorá zará boro boro asón, age onorá kiliyar on, age onorá cóngsudón on onorár bútor. Onorá zará asón boro boro manúic, ítara mani ítarattú honó feelings nái, ítara hoitó añára dekír de iín loi fol giyói, kintu ekkán hotá monot rakíyon, kiyamotor maçot iín bekkín uçíbo. Onorá ze zeddúr hamaiban duniyair maidde, eddúrei faiban. Allaye honíkkar fóti onuforiman zulúm nogoríbo, kazé ehóno cómoi asé. Onorá bekkún oikkoboddó on. Eibábe ar honódin nosolibó. Onorá zeddúr thiañ loiba nongói, añára dekír eçé onorá cántit nái. Onorá zetói añárár montú cántit así ói duñrón, añára dekír onorá cántit nái de yián. Onorár manosík zibá feelings asé, cánti asé, manosík cánti ibá onoráttu nái. Tiañ tákit fare, kissú kissú maincóttu kintu cántit nái onorá. Etolla onorá ziín dhoóñr dhoóñr manúic aiccón, ítara zuún boóut eçé gura gura manúic asé dé, zaito saár mone hoór jihád goríbolla. Kintu nofarér, rasta nofaddúa, hodúne hoódde ibá gom, hodúne hoódde ibá gom, hodúne hoódde ibá háraf, hodúne hoódde ibá háraf. Allar waste kéla ibá bondó goró, tuáñra gom háraf ibá. Bekkún uggúa óizogói. Musolman mani bái bái. Añára musolman bekkún bái bái. Eçé ibá gom ibá háraf ín sai laf nái, ín óilde ozuhát. Tuáñrattú dec loito mone nohoódde endilla buzím de añára. Añára incállahu taala añárattú zannat ladde, añára Ruáingga Bangali hísab nogorí, ek hotái céc. Boóut manúic asé dé Filistin zai nofarér, iñót zaibo, haron taráttu zannat lagedde, ítara duniyai loi fool noó. Bekkún duniyair maidde manúic jubok bekkún duniyai loi fool noó. Kissú kissú fuain zannatolla fool. Haron duniyair zibonot Allaye hoiyé dé, aññí toó duniyair zibon cámanno kissú loi sázai di dé durot maidde. Eddurot sázai di dé cámanno kissú loi. Tuáñra ki ínolla fool? Otoso tuáñralla aññí akíratot bekkín rakí di. Tuáñra ikká honó diyan udda nodór. Etolla forokalor sinta goró, matá tano, moot bekkúnoré dhaibó. Tuáñra basi notáiba zibon bór, añára dekír. E zeddúr fawacáli bekti óibo goi, tuáñra notákiba, zaiba goi. Etolla zaibar for ki óibo yíanor sinta goró. Duniyair zibon óilde cúdu uggúa gasór nise boiccí dé. Mani ekkána gorí aramolla, hotún baade abar uçíyore zaiyum boi, duniyair zibon éilla. Shortcut zibá zibon asé, íbar sinta nogoijjó, long time zibá asé, íbar tension matát maidde golo. Aññí Ruáingga edde Bangali hísab nogorír, aññí Bangladecór uggúa nagorik. Incállahu taala, añára bekkún zuún TikTok gorír, ín TikTok gorá bondó gorí do. TikTokor maidde ín hoó, ín hoó. TikTokor maidde tuáñra hoór femikar hotá, kiyó hoór bálobacár hotá, kiyó duniyair sófolotar hotá, kiyó kéladula loi besto. Becbák fuain dekídde aññí TikTok loi besto. TikTok goró, bálat maidde goró, nekir oñcídar óiba, hárafor oñcídar noó, cóitanor oñcídar óiba, jahannamot zaiba de. Iín zodi tuáñra mani solilé tuáñrallai kamiyab óibo. Zará manibó, ítarallai kamiyab óibo, nomanibó de ítara jahannamot zaibo. Cóitanor onusári noó, aññí last hotá céc goríyum, lamba nogoríyum. Cóitanor bondú noó, cóitane tuáñrare waswasa di diyóre, tuáñrare jahannamor ikká loi zaibó. Tuáñra Allah ebong tar Rosul sallallahu alaihi wasallamor onusoron goró, ítarar hotá mano. Zodi tuáñra honó hoctho fo, honó hoctho nofaibá, Allah Rosulor sunnot furafuri manilé. Tuáñra gúmottú uçó, bour bukottú bairó, tablet bebca bondó goró. Ezzon manúic háram háiyoré morilé, ítar hobor dilé, ítar hoborottú kér fuçilé, éçe goru sorodé, goruye zaiyóre kér iín háile, goru íba ze zoraibó haçiyóre háile, ítare iín uddá hálal noóibo dé éçe, háramor hotá éilla hoiyé dé éçe. Tuáñra háram loiyóre gá fool ói giyó goi. Tuáñra zagi uçó. Tuáñra aijjó gúmot, aññí dekídde éçe bekkín hísab milaiyóre bekkún gúm. Gúmottú uçó. Dinor fotót kissú goró, Allaye yíanolla furoskito goríbo mittur fore. Mitturé bói goró. Kiyó e gurúp, kiyó e gurúp, ebbáire ebbái dei nofaró, añára iín dekíyore mormahoto. Tuáñrar obosta dekí. Tuáñra ebbái ebbái dei nofaró, moloi moloi hoijja di féla, en di féla, on di féla, ó Allah, iín ki? Tuáñra bondó goró, Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallamor onusoron goró, íbar din hoiyé iínoré onusoron goró. Añára moille jannat faiyum dé. Añára mitturé nodhorai. Añárar musolman bekkúnottú dilot yían raá foribó. Añára cúdu ek Allar ufásona gorí, ek Allaré dhoraiyum dé, añára duniyair honó kissúre nodhorai. Añára moribar for jannat faiyum, añárattú dhora ká forer. Sóor boro zodi moriyóre jannat faile aró bála na. Duniyair zibon iín to cóitanor dúka, eçé ká fori táki añára iín ká sibi dóijji. Iín sári do. Tuáñra añár hotá zodi zuún giyani manúic asó, Allah Rosulor hotá onusoron goró, ekmatro ítarai buzíba. Nirbud luk honódin iín nobuzíba, ítarar hanot Allah moór mari dibó. Ítara buzíto sailé, demak golaito sailé nobuzíbo, éçe asú hátot maidde éçe siri zaibo matá. Aññí baittát maidde céc gorí di, Ruáingga zedún fuain TikTok goró, tuáñra hotá iín hoó, Filistinor hodún bidiyó ede nodohó, tuáñra iín dahá de, tuáñra iín gorí dohó kemfot, tuáñra kemfot de nodohó, tuáñra mani honó kissú nodohó, tuáñra gúmot, tuáñrattú honó filis nái. Mani decót zaibar icca nái, hoó deri tóile tuáñra azafor ofekká goró. Tuáñra yían óilde ar ezzonor gór. Eçé tuáñra cánti nái, añára dekír, hánar thík nái, gúmor thík nái, tákar thík nái, bekkín añára dekír. Añárattú bála nolar. Ar hodún dahá za de filim, ó Allah, filim goró de bóle, mani filim iín ki goró de, cótanor onusári. Añára honódin cótanor onusári noóiyum, incállahu taala. Añára jannator sinta goríyum. Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam bidai hózot maidde ze diyan zinis añáralla rakí gil, añára e diyan zinis sibi dóri rakíyum, incállahu taala. Añára honódin hoctor cíkar noóiyum. Aññí Allar bahíni, ekmatro Allaré bói gorí de, aññí e pitibit maidde ar kiyóre bói nogorí. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allah ek, tar honó córik nái. Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam tar ferito rasul ebong tar banda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.